Hey, ¿qué pasa, chavales? Estamos en un nuevo video. Yo soy Jimmy y este es mi compañero Gino. Hola, chavales, hola. Estamos en un nuevo video para nuestro canal y espero que les guste este video. Vamos a hacer como un arreglo para nuestro perro, a nuestra mascota. Aquí está. Digo la cámara, güey. Así que vamos a poner, arreglarle las cosas y vamos a hacerlo rápido, ¿ok? Vamos allá. Dale, si quieren más likes como esto para otra vez para la segunda parte de construyendo la casa. ¿Listo? Sí, estoy más listo que nunca. ¿Qué tal, mi amigo? ¿Lo puedes repetirte? Espera. Si yo sé que Molly no esté por ahí, no puedes verla aún. Es la boda de Molly, ya estamos listas. Bueno, aquí vamos a arreglar la casa de nuestro perro. Pero pues el trapo es para algo. Pero vamos a quitar esto porque no sé. Entonces vamos a grabar este video recordando a nuestro perro. Espero que se vaya la bulla, estamos reservados. Vamos a utilizar el escobo para barrer la casa de nuestro perro. Si quieren darle mucho like y vamos a darle la entrega ¿qué pasó? Vamos a dar el nombre de nuestro perro. Si hago un like, pero lo más importante es recordar nuestro plan. Y esto vamos a ponerlo aquí y vamos a pasar, vamos a poner en pausa para hacer algo. Adiós. Bueno, ya volvimos. Después de pausa. Chavales, ya casi terminamos porque es que yo estaba lavando el trapo con el que secamos. Y creo que le like, se suscriban, porque tienen que suscribirse para ser chido, para ser un crack como nosotros. Chavales, ustedes, esta es una pequeña adivinanza. ¿Cuál es la planta? Mentira, eso es de Germán. Si hay un girasol y hay otro girasol, ¿cuál es el que se pudre? ¿Uno o el dos? Díganlo aquí en los comentarios y si responden bien, yo les daré la respuesta ahora mismo.
Compañero, Jin, ¿tú cuál crees que es la adivinanza correcta? No puedo decirlo. No, di una, di la que tú quieras, porque algo muy complicadillo. ¿Cuál es? ¿Cuál es la flor que se pudre entre las dos flores? Respuesta A, 1 o 2. A. Coco, todavía no vamos a... Estamos haciendo... ¡Uy! ¡Se escapó! Casito se nos escapa. Fue que ya le avisé porque si no nuestro compi estaba yéndose. Si yo no hubiera avisado, ya estamos cuidado. Se llama Coco, si no sabían. Amarra esto. Por favor. Tranquila, lo dejo. No, tranquilo. Coco, vete. Coco. Coquito. No lo estamos haciendo todavía a tu casa, Coquito. ¿Ok? Coquito. Anda para allá, güey. Vale. Chavales, hay problemas técnicos, así que vamos a cortar el video, Yo creo que ya está, ¿no? Cuando está ya pasando de números, estoy espinado todo. ¿Qué tal si la gente me ve? ¡Ah, no! Ya estamos grabando. Bueno, chavales, ya después de un corte, no sé si fue largo, si fue corto. No tengo idea, se preguntarán por qué tengo el pelo así. ¡No tengo! ¡Wow! ¡Lol! Tengo todo el pelo así. ¡Lol! Espero que estemos de acuerdo en que tú no te alteres y termines haciendo una escena. ¿Sí? ¿Me entiendes? ¿Por qué será que piensan que estoy conflictivo? No me decepciono cuando alguien me presiona hasta mi límite. ¿Cómo me provocan? Hoy es la boda de Boris. Vale, yo me peino muy cool, así que no es un peinado así, deja tu like. Y te hago un peinado. Chamo, te doy un peinado. A ti también. Ay, a ti también. A ti y a ti. Vale. Tenemos muchas cosas para nuestro perro. Y ya se acomodó en su lado de como su cama, porque como hay un lado que es de un lugar. Ya adivinaron la apuesta. Ya la adivinaron. Comenten en los comentarios. Comenten justo aquí, más abajo donde dice comentarios. Pica tu botón de like, activa la campanita para que no te pierdas ningún video que subamos, para que YouTube te identifique cuando subimos video. Los Ginny y Jimmy acaban de subir un nuevo video. Oh. Vale, ¿cuántos llevamos de grabar? No me acuerdo. Chavales, yo creo que puedo cortar aquí el video, porque ya casi terminamos. Apenas son Como las 2, ¿no? ¿Bien? Bien. Me van a cortar este mechón que parezco Drácula. Aunque si me lo hago así.
Vamos, voy a aparecer un logro. Despeinado. Bueno, yo que aquí son en nuestro país, apenas son las 9 o 10, no sé. Son sí, son las 12:36. ¿Quién va a ver un video a estas horas? Solo quien, dígame. Báchale, yo creo que aquí podemos cortar el video. Recuerda, deja tu botón de like para más cosas y cosas raras con nosotros. Espero que les haya gustado. Jin. Dios, tío. Dios, tío, Jin. Frustra. Pero voy a dejar esa parita. Vale, chavales, si quieren más, dejen su botón de like Y un sombrerito. y su respuesta aquí abajo en los comentarios. Por favor, dejen su like. Por favor, dejen su like. Bueno, chavales, empezamos en un nuevo video. Bye.